Se ceantar bólach go mór leis an imirce le cúpla céad blian. An dóla go bhfuil sé sin tréis chur isteach go mór ar forbairt a cheoil tradisiúnta ansa? Yeah, well, mar a luim, you know, bhí fidléir beag nach a gaile teach san aimsir tá im Iráin. Now, chur an imirce fós isteach go mór ar an ceantar seo. Téann an cuid is mó na daoine in our era, tún si d'amachas le ebre áil, tún si go London agus go níos faide ná sin go maith, but Tagan anna cuid a chuair eis mar na haon agus tá siad fós a tíocht agus le cúna dé maith seo ba glóir bhí ó fós le cleisteáil, Well, gur fad a bhuaint Tá súma.